Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Mizo Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom bái bála asó buli yore, ar bála de bála dua gorí mor bái. Hás gorí Mog bagi adde Bengali ARSA dahait bagi ókkole miliyore Arkanor zominor maze Rohingyar fara ókkolor uore zin dhoóñr dhoóñr bom mare, Rohingya ókkolore mari fele sang sang, ar bar noiya gorí Rohingyare genocide gorer. Inor mutallek añí cúru cúrur maze onorare hóbor ókkol torjoma gorí dilam de asé. In mani ki? Itara Mog bagi ókkole Rohingyare farar maze thíki thíki kiyólla mare? Ze tarikor maze Naikka no adde Loncong maze beci deri no rai dinna Mog bagi ókkole bom mariyore gura family uggwá mari felaiye, ebbe añár górot dhake. Yar baade gura fara sári giyé de, Naikka no adde Loncong uggwá manúic nai, ehón fara háilla. Fara sári manúic ókkol dei giyé. Te yián tu uggwá hóboror maze uçí accíl de. Hóbor yián eçé añí torjoma gorí dilam bái endore. Hóboror maze ki hoiyé de hóbor na? Hás gorí Naikka no ottu interview diyé de eçé hoiyé de. Military ókkole Rohingyar fuaindore dóri dóriyore military golar. Yar baade Budirong maze din hortal goijjil, 700 foijjonto manúic, hín Naikka no Loncong, Tammi Cong, Lawa Dok, Peyang, entittún niyé de manúic. Military. Hénti maincóre gari beri loi zai Budirong maze hortal gora dil de, yar age onora deikkó. E diyan sobob. Mog bagi ókkole hín deikki. Mog bagi ókkole yá hoóil eçé. Online or maze aiyá yére galali gorí gorí yére Mog ókkole hoóil de onora no fúno. E tuáñra military golot dóre moribá de. Hín aró bout dhoilla hoiyé, ba galali fana bura fana goijjil de asé. Tóile Mog bagi ókkole hín target goijjé de hoçé, ze farattú fuain military goillé, ar Budirong maze hon hon farattú maincé hortal goijjé, fara hínor maze Mog bagi ókkole target goijjé de, ítara eçé mari féla, yíanottí hoiyé. Te Naikka no maze, de Loncong maze maijjé de yó, Mog bagi ókkole direct hoiyóre maijjé. Tuáñrar farattú military goillé, añáráre mari féla. Étalla buli añára tuáñrar fara maijjum de, aró maijjum. Eén hoiyé. Tóile yá zin target gorí gorí yére fara ókkolor maze, Rohingyar farar maze bumbari gorér Moge, adde ARSA dahait ókkole. In ó dode military goillé de, e fara hínor maze, Rohingyar fara military goillé de, fara hínor maze bumbari gorér de. Eçé hono oinno partiye Mog bagire laijjé de no. Eçé kissú Rohingyar munafek ókkole hoódde hondilla, hoódde tuáñrattú bol no táile Mog bagire laijjó kiyólla. En goijjó kiyólla, on goijjó kiyólla, in óilde dhoóñr munafikka hotá. Hotá héndilla no to. Mog bagiye direct online or maze aiyóre hoiyé, mediattú hoiyé, tarár mediattú hoiyé, military maze zin goillé, ze farattú Rohingyar fuain ókkol military goillé. Inore añára thíki thíki target gorí maijjum. Kiyólla tuáñra añáráre mari féla goilló de. Añárar Mogor decót aiyóre tuáñra hortal gorór. Endilla endilla hotá ókkol eçé hoiyé de fúinno. Tóile ítara yá eçé target goríbolla, Rohingya fara hínor mari féla modot hár loiyé, ARSA dahait ókkolor. Aró bol óiye ítarattú, yáttu, Mog bagi ókkolottú maitté zuit óiye, buijjó né? Tóile ARSA dahait ókkole zaiyóre uzu uzu thíki dahái der, fara hínor maze zaiyóre Mog bagi ókkole bumbari gorér. Eçé hono ARSA ítara laijjé de no. Sunna gane ARSAr uore hodún elzam der diya, e munafek ókkole yá. Najaizor uore najaiz ókkol. Hé, ARSAr uore kiyólla ítarattú de hámica furana adot wa. Hono kessú óile mottor ARSAr bidiyó gorí tuli dibo. Ini furana adot hísabe tuli diyé. Hálake hotá endilla no. Ar bar hoi bai ende buzi fare. Rohingyar fuaindore military ókkole dóri dóriyore military golai de yíanolla de Budirong maze hortal gorai de yíanolla buliyore Mog bagi ókkole ítara target goré de hon farattú Rohingyar fuain military goillé. Tara fara hínore tuli dibolla, hínore zali dibolla, hínore taba gorí dibolla. Mog bagi ókkole yar age háka baga, háka baga goijjil de onora fúinno online maze aiyóre. Tóile ítara hé mozin ham gorér de. E Rohingyar ARSA dahait ókkolore fúañti loi buijjó. Héçe hono ARSA laijjé de no, hono kessú goijjé de no. Te ARSA yá kiyólla ítarallá bazer, ekkán sual aiyé. No laille ítarallá larái kiyólla gorér, en ekkán sual aiyé. No laille larái goron, mani ARSA eçé zominor maze yían roiyé de kiyólla gorér na, ítara self defense goríbolla. Ítara jihad gorér de no, self defense gorér de. Rohingyare maitto gele ítara sólibo hámaha. Yián duniyair law mozin United Nation or kanun ot asé. Mog bagi hoó de dhahait ókkol ítara. Buijjó né? Te ítara dhahait ók, military ók, Rohingyare zulum goille ítara self defense goríbo. Tóile Mog bagi ókkole maitto gele hámaká ARSA eçe asé hísabe, Rohingyar self defense gorí giyapu hísabe, ítarattú hámaká mara foribó ítara. Héndilla maredde. Hono Mog bagire háñci zaiyóre hono target gorí maredde no. Mog bagiye Rohingyare zulum goitto gele, ítara keting goredde, ítara maredde, ítara rukedde. Difai goredde, hotá buijjó né? Difai goredde. Te munafek ókkole hotá yián uldhaiyóre, tuáñrattú bol no táile laijja golla, ó tuáñrar baf ókkole Rohingyare maredde yián tuáñra, tuáñrar zatore, tuáñrar koumore maredde yián, ek futhor no begairot fuain ókkol, hotá yián kiyólla no hoór? Hono ARSA ye maijjé de no. Mog bagiye target gorí Rohingyare maredde, ARSA ttu tara difa gora foredde, hotá endilla. Hotá buijjó né? Ekkena bát há de maincór fuain na, naki gu hái dóre hono tuáñra? Tuáñrar matár maze naki gu, naki demak hoi de no fare. Enken mon mani hotá hoó. Mog marar fothó hodún aniyóre, ARSA ye bóle Mog maijjé de en hoór, í ta goijjé de tara. Leká leki goré de ódde ítara. Tuli diyé tara. Elzam man har dibo, ARSA support goré de ítara tuli dibo. ARSA support goré de ín maincór fuain, insánor fuain. Ítara Allah, Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre ham goré de. Héndilla nazaiz kam tara no goré, tuáñra dóilla buijjó. Héndilla begairot maincór fuain tuáñra. Thaimore entezar goró, tuáñra de hone ar nosiyot de hotá yián no óibo. Thaimore entezar goró, endilla uggwá okto aibo de meçir bútore uddá tái no faribi. Ó munafek ókkol, buijjós? Munafek ókkol, tuáñrar baf ókkol, munafek ókkol, head ókkol, gunda candar ókkol, decóttu neeli giyé de kene, oinno maze zaiyóre settle óiye tuáñrar baf ókkol, hín honodin Arkanor zominot ai no faribo. Arkan azad óile uddá ai no faribo tara. Lekin tuáñra Arkanor zominor maze gañtor bútore uddá tái no faribo, tuáñrattu Arkanot za foribo sai. Arkanot za foribo munafek ókkol tuáñrattu. Tuáñrar baf dái faijje de, tuáñra dái no faribi. Tuáñrattu Arkanor zominot za foribo. Hé din gañtor bútore uddá tái no faribi. Kiyá rakís? Hotá buijjó né munafek ókkol? Mon mani hotá, mon mani ham. Hé, hotá hoó din ki din Islamor khelaf hoór? Naki Allah, Allar nobiye hoiyé de hotár khelaf hoór? Ín uddá tuáñrattu andaz nai. Nam diyó de musolmanor. Háiwan ókkol, munafek ókkol. Allar lanot tuáñrar uore, buijjó?